Итогиндан сахасра информационной берег кинускита харатан керогот студияга Елизавета Васильева лебин магнай кылгастык сүрүн сонунтан. Сахасрга райур баһарын эле суукка хегер эки төгүлкериңе кытчаада. Жукускага өрүс онна муара флотун эле хеттере эделе абрахниктарын иннине анал стелага уот урдулар. Сахасрин народтарын сеттис партийной ойнуларгар булжананы тыга уонна фитнес аэробикага бүгүн бастыкы медаллери ойну токтура. Сахасыргер ойур баһарын ене суукка хегер эки төгүлкериңе кытчаата. Ол курдук бэгэхэ 12 баһар эбит буоллагана бүгүн агыс баһарын улларалар. Маныха агуун 2 кихи 19 техникелер лир онтон жаңы улуун атын категориясыргер 200 түрдөн 4 тыгынча гаага чугаһыр 5 ойур баһары бар. Ол курдук жаңы улуугар ойур баһары турбута ыйкериңе буолла билигин 3 сирге бар 200 түрдөн чыга гаа эндэ баһарын улларыга бехем 5 кихи 19 техникалер. Балагыны ордук табалаг нелигер устук маныха баһарым уларыга улуз жана кекке күчмөгөйдүр көрсөтүлөр. Ол курду кыты сытарны электерге баһар гүлелер техникоматыга бүтөн эрерин туунан улуз баалыга Гаврил Чириков селекторнай муннах камигеретте. Маны серге муннах кытыла ахтара баһар гүлелер жон камнахын биреметигер төлүр туунан белететилер. Онтон санатар боллака улузга баһарым уларыга ми агыз бир түлөтү көтүп бүттүрө. Билен турар бу неделеттен ордук онно ыксалла быхымайга главный проектин бир төлөтө үлөлүгөдөр эннен антан бу улуз баалыгы деп биттен кини элбек көмөнү оңордо той яхы жоннору хөптө хамигер иден брагаттан баары мурууга бихити бир төлөтү өстө кенасын туганга кадине тини тон поддержали этине таганан бу иккис хомлу бир төлө келектер ол онан застагынан берими бу Берхянскага курутун баару тарыйлага бир көтөрал бар болгон бигач ыктак бит. Бүгүнкү күн тургунан Өлөнөр үз бассейнигер Опсая 104-дөн 2 уалы устар. Барыта 374 тыгынчы тонна тагас тердилине бу Опсай барлаагынан 31 ыгын болар. Мантан 92 тыгынчы тонна та неп уматы контон калбыта 212 тыгынчы тонна продукта. Отын сүрбөс күнүттөн навигация кистура сагаланы бу кемге сүрүнүнөн котул устарга устуктура. Маны тенге бүгүн Жукускайга өрүс онна муара флотун эле хеттере эделе абрахниктарын иннине Өлөнөр үске суунда сылжыбыта 100 сыла анал стелага уот урдулар. Өрүс эле хетин күнү өрүү болорун курдук отыйын магнайги күнү өрө бүлкүнүгер белетинер билингите Сахасрин флотун эле хеттере Арктикага дири уусулун ар ерге белемделелер. Маны хагуун 5 суудуна үс аңар тыгынчаттан таксам тагага терди. Андай дүрдүк өйраган кахаларга рүйөрөнөр КХН министр республика тагы жылыбый ойну кыттаачылар кирсиактере Жукускайга аспыт күн бу ойну бурабылатын билгендердилер. Маныха хандык багар эйгеттен 16-дыктан 4-дөн бийигер дири саастаажын кыттыктырын сөп Саяпканы республика кадрын порталын өңү ону теңе үрдүк инновационный менеджмент осколатын сайтыгар кирен бере көсөп. Кыйлактар Массачусетс технология институтугар Москва тагы Ломоносов университетигер ону теңе Согуруу Корея бизнес осколатыгар рүйөрөнөр кыктаныктыра. Санатабын күрәккә саяпкалары бери бүгүнгүдән түмүктәләр. Мен бу республиканский министр дигән аны үгә тарих җавын. Бүген бия ха презентация булды. Аны гәлбәк кигәле дәрәҗәт. Аның бүген кадда хәһәрен тоқ бу простор бар балаларын, кадда хәне беләнәләр битен бартын баһарын бедләр. Тон бу министр аны дигән бу хәһәрен дәрәҗәт тарах дилләргәр, инники кәскелләргәр надалах хайдарларгәр бу республика кадры резервтәргәр кирелләргәр олын надалах. Бүтүн Россиядагы победа баянной спортивной ойнулар быйыл Москва Корака народтор иккердаларына атаһамнанан отыйын аксыз күнүттөн сагалаан 6 күн 6 күн ыстыытылыга. Кирохте хиге сахасириттен меге хаңаласылуун баатыра орто сколотун кадеттара кытта бараары белемнелер белете адетте хаки сыллаата баатыра кадеттара бу ойнуларга кыттан үс местенелары ситиспиттере сихилий келер сюжеке көрүн. Баатыра орто сколотун кадеттары баянной спортивной ойнуларга улууска онтон республикага бастан билигин народтор иккедларындагы ойнуларга кытта бараары белененелер. Каратагы спортивной школа интернатыгар сүймөрдөнөн келен агыл суол 2 кыз составтагы команда бүтэхи күннерге бара сатабылларын набыктарын сайыннараллар. Хамай сүрүн эрахан көрүңүнөн бихаттыбыт дорога победителиден онно усая 9 этаптак окудук оголор бу баянна жыла тох парга бартер белен болуктактыр. Автомат ыгаттан хагалан, ытартан хагалан партиягас кетерге тие. Тонна сүрүн сөбүтүн сорукудан ол көрүнгө урагын жабыт.
Был команда толору саңа составынан күттіға. Сунтартын сылджар Саша Матвеев батыры кадескай кылағығыр үйренміте сылттан орпуд. Кылгас кәмі хигар күстен жарыға ағын. Білеген командаға күй суық әтші етігір бастын көрдірулек. Сборный барын білбедім. Аны күтталарын республика снежден барстені. Олынна керек бімарын тоқ. Үшөлдік усилінен жарықтан бұтым қас күні баға. Кейді әрі Кирем барамын, кирбетем кәнналық, күсті әдеріктер, аспықтары, қас күні автоматы қағын, турниктен алық түспеккен, үстіреуой подготовка, чағығы болар. Кейхәңі түтір үстері өрті өт, үстері өт, ама кирем барын, автомат магазин. Командаға кирбет өктүр орта сколтыттан сылджар Даяна Маркова республикаға иккіте күтті өт. Енеке олоғын байынны үйерағы күтары себәстер болан, байынны үстабының сылджарға чәпчігеті көрәмет. Казарма логар үйерінерге бастан ұрхан байды. Телефон мұтын тұттаравы, сасыр даттан кейінгі сылджарық, асы тұрдың дөс үйерағын, олына бастан адаптасияны бір ұрхан байды. Онтан ұжы үйерінеттен үйерінді неспетем, онтан кәліп бұл ұжы чәпчіге ұжы Бәм іті вайынны түнен барықпын, әті үйеріне барықпын бағарауын өлігін меға маңды күттары мейін бәбер үшігей, онна тоқ үйеріға керер бір көмілігір. Батыра орта сколата оғылыры күрес астарыттан патриотискай түйінгі етігі етенне байынны үйеріққа сүйеріға ұлыс кәрі болбаққа республикаға бастын көдірілік. Бар ұлыстарттан бағылақ оғылыры сүймерден әт қануыны өйсіна түнен сайдан тақсаларығар бар ұслобияны тәрер. Вячеслав Санников, Сақат Әлевинетті, мен қаңылас. Бүгін сақасырынар оттарын сәтті спортивной аңыларын күректі хетін үхіз күні. Бұйыл бұл аңыларға саңа көрін пляж волейболын келдерділер. Манна бейін ағыз қаманды күттар бағылаған білдерді, оның бұ көрін республикаға сайдан ерін тоғыда. Төхі дардақтақ күн жыл тұрдар волейболистарға бұл ақан мәйі өз кәппеті, қамандалыр жүгей білімін әқтірін көрдерілер. Оңы ағыз білігінен арақсан барыр. Опсая бу аңыларға болағына 31 қаманда оттарға әржаңы көрлі, жақталарға хүрбәйті қаманды. Әржанған оны жақтыларға ағыз ғрупынан арарды біт, әлбақ бай қаманды болан. Бүгін болдағында бастықы кес күрік аңыларын ұтабыт. Хасын өйін аңылар болдар, оны әттес чығылаға бейі ұжай қайлақтыры білікті ақпет. Төт плашақынан аңыздылар, екі плашақыға әржан, екі плашақыға жақтырлар аңылар. Россия Хотугулу үліне түгір физкультура оны спорт сайдытын анығы тұруға. Бұғырдық аттамыд бүтін Россия тағы научная практическая конференция аммаға ұтылынна. Тәрәхін сақасырынлар отырын сәтті спортивной аңыларын итінен ұтылар. Манна Россия регионларын чолан сақасырын қолобырғар физкультура, масыбай спорт оны национальный көріңдері сайынлары ба пұрығын ұрыттылар. Тәрәчілер белетілерінен бұғырдық қабанна бөдің күрақтығы болара білден тұрар спорту кейін әйгеға тарғытыға рола сүнкен. Спорту он нас культурами научное сопровождение барбу вот так чен научный там который инженер такой такин спортки именно сюрю какие чили они его бакка кайны бу научный там кими этим кайны юре темин спортка юе таван инжен бар конференция сава сорога ян болар именно бу сака сирел спорту нас культура сайдирта а он там нам кайны бу адаптивные культураны бухан жомода органы не килдерен тенге кинеке кемен орон кинеке на кутактивитан Онтон бәғі ойнылар өрілі қарылыдығар, амма атырбыт бөғі Николай Зықаров сақатшы обырға көрәчілер сүргелерін көтіқ бүтәе сарбаға соқ. Сақатшы обырған сақат циркатын артыстыра Ян Петров онна Спартак Романов арайдылар. Амма атырбыт бөғі үтчет артытығар СССР чемпионы, народтар керділерін ағы турнирдар көйілі ақтыра Николай Захаров сақатча. Оғыс аға амма сарданылақ қытылыларығары, қатын чарыңнақ жүзенлерді ақтығыларығар аспытын, бұл ілі барды көрдірділер. Сақатча оғыс ағыға сылжан мәніктәбіт тәніктәбіт кемлерін, Пекин ағы народтар керділерін ағы искусство колледжін өпісінігі Ян Петров арыдда. Ян бәйді акробат едетін бағылан, үлетін саға сиркетігер сағалабыт. Пекинский международный колледж искусств, он не верен митим, но он был битрен кэллим бухал гаханга. Бэм я школу на бухал кэбидердим, он бирис клаха. Бо амма энгер буттера главный герой га, он был бастыгым болантан. Сахача ситен котону улатан спортсмен болан тақсы бит эдер сахан. Саха сиркетин артыга Спартак Романов ариян көрөчү бейре билин ылыанылла. Спартак акробат гимназ болан эт хан өтүнөн жарыктагын көрдөрдө жең спортсмен образын толорор ийда. Күстөк баки ижиттактын жана капчаны кыктак баки ийлери алдын. Олен мятан оно роло оюмдон жоопун башы бибет. Ата жигин историятын шудак батам. Если честно, а так, кустях пак, кустях пак, и день, тут дигран удалось.
ханык эпизоды нордурдун барлы. Пара акробатика лестница де жарык удук баллы болар. Он эти бирин кырга туруп, кап тустуу болар. Конечно, это тустуу, кен тустуу подак бут. Адаха крайден краже тустуудун кырга бар. Он эхин бир тын тегаларынан авратат. Амма Карайылғатын әдер саас нарын тапталын көрәетшілер бір түнінен көрін. Режиссер Сергей Растаргуевтыр орудын алу састынан бейрен тарқастылар. Лилия Яковлева, Арсен Степанов, Ма. Быйыл таттылуын әдер натуралистарын станция тұгар сайынғы сколы өлетін сағалатам. Сихили ұлыстағы коллегалар бұдбәдем нәбіт сюжеттергар көрін. Эдер натуралистар станциядын оғылыры, қас күн ақсын оғыры тахын тоқтолы соқ көрін істен бөбейдәхілер. Быйыл оғырсуыттан сағалан дыйняға арбузға тия олар дубыттыр. Бияқа үйінер оғырсу помидор, перес, арбуз, дыня, она тыква. Бұпеті үйіне розовай. Кіне үйіне білер, оны күніне білер. Кіне үйкутын істақ бітейіне ұладын-ұладын ерсі бәккеді. Оғылар аңырдас оғырот ахын. Арас үйнәйелері олар долларын тахынан, сақабыт серін айылғатын үйретен. Сайыңы ұхын сыңялын кәмегер тақ сыппаққа білейлерін көрілерін қанғаталыр. Бі үйретті бұттығылары, мастары, үйендері көйірдері, онына сүйбәккелері. Тұяғы самайна мұяқ оттар үйнәлдер, онтан талақтар үйнәлдер, онтан қатыңдар үйнәлдер, онтан сейттер үйнәлдер. Бі тұраққа бұлдықтауы бұл бір күштақ онына мұндулары топыппыт, онына черепайқаларға бейбіппіт. Мен бұл құрыттан кәлім, 21-й школаттан. Мұнна лагерге кәлім, үйендері, көрірдері, мастары, сүйбәккелері үйшейдер. Быйыл саңа ағылы бұд сайыңы оскола сүрін сорғынан оғылар чинчиер үйеріоқтарын сайынлары болар ден, әбі үйеріқті әхін педагога Анастасия Алексеева санатын үлләхінне. Чинчиен бағылақ оғылырғы ден анан ағылы бұд школа бұд. Он күннек начальник классыққа оғы самы интереге ұлатыр кеме ден бейге саны бұд. Ол ең бұлағына оғылар ұманнық тұйға тағыстақтырына, елерінен атақтырынан тұтан қабын көрдіқтырына оғыларға интерегіне. Оғыны көрердіғіттен түрәбі түрін дойдудың айылғатығар сиғардаққа, кенені күтті ұқса алтығынардаққа. Үйінен тақсан әрер көліне біт кәскелләғ болуға. Афанасий Ануфриев, Вера Матвеева, Парасковия Татаринова, Саха телевидениеде татты. Бұл жастағы сақылы сұлымы түтінің кәтенге болуын көрсөк қадері.